Lauao sinasina, po aso gafua o vaiaso taitasi, aua nei e misia. Fiafia lava e ofo alofa ma faatalofa le maimoaga a le atunuu, aemaise o le tapuaiga a le Ekalesia ua uma paaga ua fai ona maimoa mai luga o le upega tafailagi, aemaise o le tautua a le EFKS TV. I se faaopoopoga o le polokalame o le Lauao Sinasina, ia o le polokalame o lo o faasoa ai le aumatutua i latou ua faalupe o lauao sinasina, i lo latou foi tamaoaiga, tainane o lo latou soifuaga, ia ma le faamoemoe e aumai ai se feau mo le talutalufua aemaise o augatupulaga. Fiafia e faailoa i lenei afiafi le tatou paaga ua mafai ona maua le avanoa tatou te mafuta ai, a o asiasi mai atunuu i si o tatou atunuu, ia aemaise foi o faalavelave faaleaiga. Maua le laolao tatou te mafuta ai, aumai foi le faasoa. O le taua, e le gata i le siosiomaga o i tatou i Samoa nei, a o le mea loa foi o lo o nonofo maumau ai i atunuu e mamao, a o lea lava e faatino le tautua e le gata i aiga, o le nuu e faapea foi i le feau ma le talalelei a le Atua. I lenei afiafi, ia o lea ua ma faatasi ma le Afioga i le Faletua ia Moeana Semau Tavita, ia o se tasi foi o tina ua iloga lana tautua le gata i le Ekalesia, ia aemaise foi o afioaga ma aiga o lo o tautua ma nofo tuavae ai. Ua maua le laolao i lenei afiafi, ia a o malaga mai ai i Samoa nei i nisi o fuafuaga, maua le tatou faasoa i le polokalame o le Lauao Sinasina. Malo le soifua manuia, malo foi le folau manuia ia te oe le tina. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu i lau susuga i le faafeagaiga, ia faapea foi le tou ofisa mamalu. Faafetai o lea ua maua avanoa, ia, o ai ea le tagata ua manatu ane ai, ae viia le Atua, ia, lea ua maua le laolao, ia, e avatu ai foi sina faasoa mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai. Faafetai le avanoa, faafetai viia le Atua i le laolao, ia aemaise foi o le paganoa toafimalie ua e tapena maua ai lenei faasoa. Amata mai le amataga Moeana faamolemole, fai ona e tau faasoa i le tulaga i lo le mea sa e soifua ai o nai ou tuaa, ia aemaise foi o le soifuaga sa e soifua ifo ai i taimi o le teine itiiti faamolemole. Lelei, faafetai. Faafetai i lau susuga mo le faafesili. Ia, iloa foi le upu a le tatou atunuu, ia e iloa muamua lou faasinomaga ona na e iloa ai foi lea o nisi mea. Ae faafetai, o au, o lou tina o le fusi i Safata, i Safata. O i ina foi na ou ola mai ai, ia ma ou tuputupu ae ai lava. Faatoa ou alu ese nei lava ina ua oo ina ua fai foi le paaga ma fai le aiga, ou alu ese mai ai loa ma le aiga o lou tina i Fusi i Safata. A o lou tama, ia, o i le nuu foi lea sa faatafea atu ai ma Saleaula lea o Leauvaa, ia lou tama. Ia pei o alaalafaga na o nai ou matua. Malo faafetai. O a ni mea o e toe tau manatua o le siosiomaga a tatou i Safata i lena vaitau? Faafetai i lau susuga i le faifeau Elikana mo le faafesili. E anoanoai, e anoanoai ia amatamata mai foi lava ina ua ou laiti, ia sa o foi i le aoga. Le aoga la lena a le Saint Mary o i Mulivai i Safata, sa ou aoga ai. Na uma lea o i ina, ia, ou toe sau la, ou sau lea ou toe alu i le Aso Fitu, ou aoga ai i ina. Uma le Aso Fitu, ia ou sau loa ou faaiu mai i i le Avoka. Ia, o i ina i le Avoka e nofo tumau. Ia, e le i atoa se 2 tausaga o ou i ai i ina, ia ua leai nisi o si o matou aiga. Na o lou tina lava sa na tausia ona matua sa i ai. Ia, ua alu atu foi ua tilotilo atu, ua leai lava ni tagata. O i ina, na ala ai ona ou nofo ma le aoga. Ia, e le faapea la ua nofo ona o se isi itu, ia nofo loa fai le, ia tatou i tua, ia o le alu lava i uta, fai le maumaga, amo le popo, fai le koko, sa fai pusa fai a le matou aiga, o pusa talo. Mea na sa fai i aso ia, sa i ai si ou uncle sa matou nonofo ai i o, o ana mea na sa fai ia sa fesoasoani lava i ai. Ia, oo mai loa ina ua sau foi asiasi mai foi nisi o aiga, ia, ma o le olaga lava ia, o au sa ou ola i le Metotisi, ou te le o se tagata lamosea lou olaga, na ou ola mai le Metotisi. E i ai faifeau sa i o atu i le matou nuu sa i ai foi na mananao lea ia ou nofo ai. Sa ou nofo ai e fai foi a latou feau, ia pei foi o lenei vaitau e o ia fanau a le aulotu e fai feau, ia pei o le mea lena sa tele foi i ai le olaga. Pei o lena vaitaimi ia sa amata mai ai i faifeau na gasolo atu i le matou nuu, ia oo lava ina ua ou alu ese mai ma le matou nuu, ia o fai lava le mea lena. Ia ma le faaaloalo. A fua i ai i aoga sa mafai ona e aoga ai, masalo ua i ai suiga i lenei vaitau. Ia, aemaise lava o le aoga lea a Avoka ma tulaga faapena. Ia, atonu ua tele foi lou tamaoaiga e mafai ona maua mai i ina. A fua le faasologa o lou soifuaga lea, mafai ona e tau faasoa, lea la ua maea le aoga, tausi le aiga ma tulaga. Ina ua lou feiloai la ma le toeaina, ou te iloa o le vaega sili lena ma taua. O le uiga o le tala foi lea vaeatu Moeani, o le taimi lenei, e pei o se mea faigofie i tupulaga le mea lea o le o le fai o le toalua, tulou, o le upu tuusao. E latou te le o iloa le tele o faafitauli ma faigata i tua atu o le mea e tapena muamua. Leaga o lea ua feola ifo, ua mautu aiga ma le tapenaga na fai e matua na latou asa mai. Uiga la lena o lau tala e taua, ina ua lou feiloai la ma le toeaina. Masalo e le i faigofie le tau amatamataga aua e tau fatufatu le aiga ma tau atiae o lea ua sui le isi laasaga o le ola. Mafai ona e faasoa ma e molimau i lea foi vaega taua faamolemole Moeani. Malo, faafetai Elekana mo le fesili. Ia, e leai e le natia lava lena mea. O le sa i ai le faifeau Metotisi sa i le matou nuu, na siitia lea i tua i mea tau o Utulaelae ae e te silafia aua o la e tou te agai agai i tua i le Metotisi la lea. Ia, na manao loa lea matou te o. O au, o lau matafaioi i le matou nuu, ou te tausia le matou nuu i fonotaga o mea uma lava. Ia, o lau galuega lea o le paluava. Ia, ne i te i ua, ae leaga o la e silafia uma e le matou nuu. O le fale o le matou aiga e fai ai fonotaga a le matou nuu. So o se fono lava, e oo i fono, sa i ai le toeaina o le matou nuu, le toeaina o le matou aiga ia soalaupule. Ia, o le toeaina lena e oo i fono a Malo Aufaatasi ia e fai atu i o i le matou nuu pe a oo foi la ina taai mai pe omai agai i Lefaga, ia ou te mulimuli mai ai lava. Ia faapuupuu le tala i le mea na ala ai ona feiloai foi ma le toeaina. Ona oo loa lea ina ua tea le faifeau lea o Pisia, o le i Satupaitea, Pisia Asiata. Sa nofo la i le king o le aiga, o le tama o lou tina i Manono. Ia, manao loa lea matou te o, matou o laia lea. Ae i ai la le mea na ala ai ona alu atu ai le toeaina nei, alu atu ai la i le avatuga, na avatu e fai le nofo a le toeaina i o i ina i Utulaelae, e igoa la ia Seugalii, ua i ai le suafa lena o Seugalii. Ia, ae ou te le tau faailo nisi o tulaga ae pei o le mea lena. Na alu atu lea o le feau a le toeaina o Fuimaono Momoe lea sa i ai i ina i Utulaelae, aua o nai toeaiina na ma le toeaina e igoa ia Tautu. Sa, ia afai o la e silafia uma e alo foi o lena tulafale ia le mea sa i ai. Ia, na alu atu lea o le feau ou te sau se i ou paluga le ava o o le faanofotupu lea, toeaina lea o Seugalii. E atufa le fale, tele o le fale, e atufa le fale. Ae alu atu ai la ma le ma le toeaina, ma le ula lea vaeatu ia faafofoga a le atunuu. Ia ona alu atu loa lea a nai e Semau e Tavita, a o Tavita lena, e le i avatu loa lea agai e Tavita ia le tanoa ma le aoao o le tusa o le failauga a le Metotisi ia le isi lea. Ia a ou sau loa palu le ava. O i ina na mafua mai ai le ma mafutaga. Na uma loa ou alu i o i le matou fale, ae te i le afiafi ua tutu, ua o atu ma le... Ia, i na vaitaimi, sa leai lava se mafaufau. Na tasi lava lau tala, e le i taitai se olaga, ou te masalo pe e le i atoa sou 20 pe a faatoa 19 ou tausaga pe 18 ou tausaga. Ia a ua matua foi si... Ia, na fai ai lava lea sa omai ai loa, ae ia e le i i ai lava la ma se mafaufau. Ia, silafia e lau susuga i le alii aoao, oi le alii faifeau Elekana, ia, po o fea lava mea e te aga agai i ai, ia, e aumai lava e le Alii le tofi o le tagata. Malie. Ia, fai ai fai ai pe ua 2 tausaga talu ai, ae te i loa ua alu atu si ou uncle sa i i i le mea la lea na ma toe feiloai ai ma le toeaina nei. Ia, ae te i ua ou sau o lea e i ai i i. Ia na toe alu atu ai foi laia lea. Ia, na tasi ai loa laia lea ua fai atu loa, ua lelei, o le a ta nonofo. Ia, ae Elekana, aua e aumai lava lelei, ae ou te fai atu o le matuai faafitauli tele sa i ai i le toeaina i lena vaitau, e le o se tagata faigofie. Ia, peitai ane, ia, aumai lava e le Alii avanoa ma taimi e mafai ai ona faamautuina le aiga ma faaipoipo ia Esera ma Safune sa i Laulii, ma faaipoipo ai i le vaega lena. Aua sa i ai lava si toeaina la lea o Iakopo pei ona ou fai talatalanoa ai. Ia ae fai la e le toeaina aua o le faifeau toeaina lena i lena vaitaimi i le Vaimauga o Esera ma Safune. Ia e pei o le auala lena na maua ai le mafutaga ma le tama o le aiga. Faafetai, o lea ua manino le auofala i le vaega ia aemaise foi o le mea na afua ai ona feiloai. O le isi vaega taua Moeana, o le tau amatamataga o le aiga. Aua manatua lea ua nonofo nei, e se a le mea faapea fanau o se mea faigofie. E te vaai i le mea e maua ai le lumanai, e te vaai a nonofo e faapefea ona tausi, faapefea ona ola ifo le fanau ave i le aoga, faapefea ona fai. Ia aemaise foi la, o lea e tautua aiga. Ina ua lua feiloai ma le toeaina, ia e mafai ona e tau faasoa i le amataga, ia aemaise o se mea e tua i ai lo oulua aiga, o le mea e avagalima ai la oulua faasoa, ia ma tau amatamata ai la oulua aiga, aua a faasolo ina fai fanau e faapefea ona ave i le aoga. Faamolemole Moeana. Malo faafetai Elekana. Ina ua oo ina ua ma faatasi foi ma le toeaina, e le i faigofie pei ona e saunoa. E le faigofie, aua foi o tatou i Apia, ia seiloga e faigaluega, aua e leai ni mea e tua i ai. E le faapea e i ai ni fanua e o e toto ai ni mea. Ia, mai lava i le sau ai o le ma aiga, ia, e ta te tilotilo lava ma e le, pei lava ona ou fai atu Elekana, e le o se mea faigofie. Ae na pau le tatalo, ia alofagia e le Alii ia maua se malosi, maua le ola. Tasi le tagata na faigaluega na o le matou aiga, sa faigaluega i le falemoli, le matou aiga. Sa ou i o i le library a Pakisela i o i Malifa. Ia e le i umi na ou faigaluega ai ou sau loa ou nofo. Na ua maua lena o le ma, pei ona saofai mai nei le faifeau lea i le 70, i le 71, aua na ma faaipoipo i le 70. Ia ae maua le tamaitiiti i le 71. Nonofo loa laia lea ae faigaluega na o le matou aiga. Alu ai alu ai, ia toe maua le isi, lona lua. Ia, o le mea lava lea e tasi sa i ai. Sa pau lava le mea, na o le pau lava lea o le galuega sa tilotilo i ai mo fanau. Ia, e le i faapea la na ave i ni tamai aoga foi ia, ia o le aualii ia e toatolu, e toalua o Koloseta ma Faimaka, na ave i Felela, sa aooga i ina i Felela, o ai i uta i Saint Joseph. O le toatolu, ia na ave i Malifa, o le toalua aua e fa au tama e tasi si au teine. Na la na o ai lea o le toalua e aoga i Malifa, avatu i ai ma si au teine, o lau pepe lena. Ia, o i ina la, po o le a lava la le taugata ma le mea sa i ai, ia ae sa aumai lava e le Alii le avanoa e mafai ai ona maua ia tupe ma mea e faasoa i ai, ia aemaise foi le tausiga o le Ekalesia, aua e leai, e gaogao ma leai ni tagata foi i si a matou Ekalesia i lena vaitau. Tasi le tagata faigaluega Moeana. Masalo e le faigofie le avega sa mo le si toeaina o Semau. Ia, manatu foi e vaatu ua tofa i tia. Ae tasi le tagata faigaluega, so la e mamafa i ona tauau le avega tetele a lea mo. Ae mafai ona e faasoa i sau tau matau i le tausiga e toeaina, aemaise la, o le usu i le taeao, o le afiafi, o le a le mea e maua ai le tupe, pe se mea foi lale, o le uiga o le tala, e pei e faatauvaa i le vaai i le taimi lea e laitiiti le tamaitiiti le galuega lea e fai e le matua o le usu. So o le tau faasoa, o le tau tufatufa ma tulaga, fai ona e tau faasoa i sau foi tau matau i si toeaina i lena vaitau ma lona soifua galue. Faafetai mo le fesili. E ese le faigofie i lata vaai i lena, e moi e faigata, ia ae i ai lava le upu foi lea, alu au ma le Alii o ai e faasaga mai i lena vaitaimi. Aua a tilotilo nei i le toatele o tamaiti, ae tasi le lima e faigaluega. Ia ae sa faamoemoe lava ia mea uma i le Alii, aua a mafaufau i le olaga lea, a leai le sami, o mea o mea totoe, ia ae leai se na mea sa tua i ai. Na o le pau lava lea na o le galuega a le toeaina sa foi nei sa tua i ai. Ia ma le, a lelei lava ma faasoasoa, ia o le a le mea o le a ala ai ona, e a foi nei ona i ai se popolega pe a faapea e lelei ona faasoa. Ia ma le faaaloalo. E tele ina taua le mea lea o le falemoli. Manaia o lea ua afea i le ta faasoa. Atonu foi o la e silasila maimoa nisi o le afioaga tulou, ia aemaise o le itumalo sa faigaluega ai i le nofoaga lea i Vailele. Atonu o lea e faafogafoga i ai nisi o lea sa faigaluega ai o latou tuaa mo le toeaina. Aua ou te iloa o lena vaitau o le taimi o le taugofie o le soifuaga, e le o tutusa foi ma totogi lea e i falefaigaluega i le taimi lenei. O le a se totogi sa i ai le falemoli i na aso? Ae afai foi o se tamai totogi faapea, 5 tamaiti aooga i aoga e le taugofie, o le a la oe faasoa aua ou te iloa e faigaluega le toeaina a oe lea ua taoto i ou lima le faasoaga e tau faasoa ai le tupe, o le lotu, o le aiga, o tamaiti i le aoga, i si nei tamai totogi faamolemole. Faafetai mo le faafesili. E pei lava ona ou fai atu Elikana, afai e 300 le mea e maua i le vaiaso, ia, e lelei tatou o lea na o le nofo lava i le fale, e leai se totogi e le... Ae a faasoa la ae faasoa lelei, o mea sa o ma lau fanau i lena vaitaimi, aua e o i le pasi, pasi foi ia e tai 5 sene a o tai 5 sene, ia, na o le tai $2. Na o le pau lava le mea o le pasese e 5 sene atu toe 5 sene mai, ma le mea o le 10 sene e alu e ai ai lana panikeke po o le a le mea. Pau lava lena o le mea e tuu i lau fanau. Ia, oo mai ina faasoa se i fai mea o le matou o le lotu, ia pei lava ona fai atu Elikana, pei ta te agaga agai i mea o le lotu, ina ia mafai ona fai, fai le mea e tatau ona fai. Pei o le agaga lena, ae sa, e le uma le falaoa i le kati ma le suauu i le faga. Ia e pei o le agaga e oo mai lava i le taimi nei Elikana, e le faapea o se upu pepelo lau tala lea e fai atu, ae o le mea lena sa i ai, pe 300 ae 300 lava le mea maua. Matou te o i o, ua feoloolo atu lava le totogi o le matou aiga, ae na ala lava ona tau ma o ese atu mai i inei i Samoa, ia ta te alofa i se lumanai mo nei mea o fanau. Ia pei o le tali atu lea ma le faaaloalo. O le a le tausaga na lua malaga ai i Niu Sila? Tusa na matou o ese mai ia Oketopa, aso 16 Oketopa. Matou te o faatoa 16 tausaga o Koloseta. 15 ia Faimata, ia 13 i le lona tolu, ia ae 10 le lona fa, ia ae 7 le laitiiti. Ia na ua matou o na i Niu Sila. O le a faagata mai i i se ma faasoa, ia aemaise foi o le polokalame ma le tina nei ia Moeana, aemaise le tele o lea faalumaga na ia faasoa i lona soifuaga mai lava i lona teine itiiti, aemaise foi o lona foi soifua faaaogaina, se o ina mafuta ma le tama o le aiga, ia ona taufatu lea o le aiga ma tulaga i le tauatiaeina, seia oo lava ina faamanuiaina e ala i le finagalo o le Atua, ia e siitia foi i se atunuu aua foi le tulaga i le lumanai manuia o fanau. Ia o le a faagata mai i i le tatou faasoa. Masalo o le vaiaso fou, o le a tatou faaauau se i tulimatai, leaga e ese foi le soifuaga o le nofo i Samoa ma le siosiomaga o le alu atu tauatiae i Niu Sila. Ia aemaise foi o atunuu ua totofi e le Atua e faaaoga i ai le soifua ma le ola. Faafetai i le tina ia Moeana, aemaise foi o le tatou polokalame, faafetai i le tatou paaga. Sili faafetai Samoa ma le Ekalesia i lau maimoaga. Tulitao mai le faaauauina o le tatou polokalame i lena vaiaso. Manuteleina lenei afiafi, tofa soifua.